दुपट्टा सरक रहा है। Good morning joto ani viewers strong no tini khai ang haino haino no norok no Kailaivari ni macam mangfli te sindok punuk pinai mo gani ani cousin brother ni Kailaivari so norok so ewi nai tung no Kailaivari no design te pendel rok bo bahake tangja kha te bahake ingkha ang oborong no funuk nai oblog ni bising no so tabo kai bising ngong ni naji ngong nang phung nai mo ke bising ni design to naji simple khano design dok khai rekha so obong kai maisa mani room naji maisa mani room kai optino chair ro covering khlajak koba kino simple khinyo rekha mobo so obong kai moi khiding ro khulai ma digi naji jar jar moi khiding khulai tongo pailaya jotono interest ke khulai tongo janjaja wak soklai bek tago paya kho gas kaisa pai thaka tago soklai be ko naji mo hongka maisa ma room ni digi ni tabo ang yang main Kailaivari digi phai tongo mane main je reception jaga so mo busake kolo ka ma tangka saimalia jaga chikon ni bagai mane sar nani kisa osubida ni bagai yang kuna kuni ke ma tangka pendel blai keno kolo khai surung kana ni ranglai khalanya ni Kailaivari rang rohna bagai bunyo so Kailaivari ke busu jarang thanga bajon saimano ta kiche kele khlaima tongo rohna bagai omo budget Kailaivari ni bad yago angka mangso ranai rong ni party naji busu goro dol khai tong rok sathokai ralai tonglai Kailaivari ke busu jomok busu interest so nanya biti guys rok orang ka tok bahan ranai rong ni party yang angka maya mui songmani jaga naji jotono jan je busy songlai ulai tonglayo songkai check khai tong thamung yak ni nai so nok ni borok ba kise misa nalai ma tong ta guri lai so finally mongkan baringi thaka songnani chicken te wak bahan songma tongo mongai jamani staff te kenyani staff rok ni bagai te baya bondu rong dong songma tongmani chicken obukai wahan wak bahan ob sudu staff rong ni bagai simse so yango hongkai tam songlai tongseng yango hongkai jeng chicken chili songlai tongo tamni bagai hingai jeng obo lukurong no tini chicken chili bai chari rok hlanya wansugo chicken mui songli ata tangni ke abo belai khana akai jagoi bui so abon bagai jeng nijibo on jaga chai phaima ba so abonon trai tiar khale kya to finally yango hongkai tam phai sok bai kya kham phai sok bai kya kenya bo phai sok bai kya so nor rang tak phuna thangi tongo nai tongni so morok bai tabo gate ka susagi tongkhana ni kenya mahabiang tongkha borong ni permission sara to hamnani সম্ভব ya so nai tongdi so kenya rong ni digi ni borok porsapan phaya ko tangai mal bor kisa le dong kana gari to so borong no ka susagi tongkho so tar jari borong par khanyen be goro tiar khale jong borong jodi rang rok sai thanga ka datin mahamne heke mahabia ne ro decision nalai jak
asik tolong cinta. Hamurde. Boleh tolak. So ke finally kenya macamnya kayak bekya tak borong ni bayar bondur orang pizza nanan bagi ready kelajak. दुपट्टा सरक रहा है मेरा दिल धड़क रहा है दुपट्टा सरक रहा है मेरा दिल धड़क रहा है So tabu khanok rok tam jani barsona nangtho so hindi rong ni niyam ong kaya botongo to abun bagi porta nok barsolanya bagi ready laijak so norong nai tongdi.
यहाँ खो